Cevizli poğaça tarifi. Yoğurma kalıbına 1 su bardağı ılık sütü ekleyelim. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya ekleyip karıştıralım. 1-2 dakika mayalanmaya bırakalım. Üzerine 100 gram oda ısısına gelmiş margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta beyazı sarısı üzerine, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı ince çekilmiş ceviz ekleyip yoğuralım. Üzerine 4 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurun üzerine streç film ile kapatalım. 45 dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Bütün hamurlara aynı işlemi uygulayalım. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişirelim. İlk sıcaklığı çıkan poğaçalar istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.